Puisi Rakyat Pilih Pemimpin Rakyat. Hai penguasa, dengar-dengar suara kami, dengar-dengar tangisan kami. Kami tak butuh program makan siang gratis, karena kami masih mampu beli makanan dengan uang kami. Kami tak butuh membeli susu gratis, tapi kami masih bisa beli di warung terdekat. Sesungguhnya pemimpin kami adalah mutiara untuk kami, bukan berdarah nenak, bukan bergaya majikannya rakyat, bukan pula yang kerap memamerkan harta yang dibeli dari pajak rakyat. Pemimpin kami adalah pemimpin lahir dari rahim rakyat, yang merakyat, yang berpihak kepada tangis dan perjuangan rakyat, bukan yang kerap membagikan paket untuk menyogok kami jelang pemilu nanti, bukan juga menawarkan uang ke kami untuk cari simpati. Maaf, harga diri kami tak semurah itu. Kami berikrar bersama nomor 3 Partainya Rakyat dan nomor caleg DPRD Kota Bogor Dapil Selatan yang berhasil rakyat. Salam kami. Dengarlah nyanyi sunyiku, bait risauku, rindu terpendam menyala dalam hayatku. Duka padamu, duka padaku, saling lebur menghalau awan mendung. Pernyataan sikap Serikat Nasionalis Demokrat Gerakan Rakyat Anti Ditipu Sendok Garpu soal keberpihakan. Kami Sendok Garpu, kami selaku rakyat menyatakan prihatin suasana jelang pemilu ini semakin dibuat panas dengan pernyataan Presiden Jokowi soal kepala negara boleh berpihak. Saat ini kepala negara seperti Wali Kota Bogor sudah berpihak, Menteri juga berpihak. Terbaru Presiden Jokowi menyatakan boleh berpihak di dalam pemilihan presiden. Boleh Ibu? Boleh. Kami Sendok Garpu sangat menyesalkan pernyataan soal keberpihakan. Apa jadinya jika presiden berpihak? Tentu akan jadi efek domino yang nantinya bukan tak mungkin diikuti oleh aparatur negara atau ASN. Praktik politik demokrasi jika penyelenggaraan negara semua berpihak, ngapain juga dilakukan pemilu? Udah kita angkat aja dulu Pak Eko. Selain itu secara normatif menuju Undang-Undang Nomor 7 2017, khususnya di dalam pasal 282 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 terdapat larangan kepada pejabat negara, pejabat ruknisasi negara, setara kepala desa dilarang membuat keputusan dan atau melakukan tindakan yang menguntungkan atau merugikan salah satu peserta pemilu selama masa kampanye. Artinya dalam ini Presiden Jokowi dan seluruh menterinya jelas adalah pejabat negara, sehingga perlu ada batasan etika atau aturan yang tidak boleh dilanggar. Biarlah kami para rakyat biasa yang berkewajiban soal kebebasan memilih, karena kami tidak dihidupi atau bergaji dari uang negara yang dibayar dari pihak pajak rakyat. Dan karena itu kami Sendok Garpu sebagai rakyat biasa mengajak siapapun berpihak kepada pengemban sila ketiga Pancasila, yakni Persatuan Indonesia, agar tidak menjadi perseteruan senapas dari itu. Kami mengajak siapapun berpihak pada nomor 3, berpihak pada nomor 3 Ganjar Mahfud, berpihak pada nomor 3 PDI Perjuangan, berpihak pada caleg nomor 3 DPRD Kota Bogor, Bogor Selatan, Eko Okta Arianto SE. Ganjar, lo Ganjar, kita semua Ganjar. Ganjar, lo Ganjar, kita semua Ganjar. Lagi sekali. Dengarlah nyanyi sunyiku, bait risauku, rindu terpendam
nyala